Khulumkha jotono, luku kha gwnang maya gwnangrokno ani koimung, ang lukurok kha gwnangno ang luku haste borokrokno ang jotono koimung. Ani bihik Priyani bagwi treatment ni bagwi ang GB Agartala no hoite refer phaijak Kolkata Bembela o. Hingkha khe Kolkata Bembela o chwng phaimani no ah jaga surgery plastic surgery kwrwi. Hingkhe tei aro o FIR kagoj tongma choliya, tei aro Bembela o bwkha hospital, bwkhani se hospital se aro khlai maya, hingkhe chwng CK hospital o naijakha kubun jaga o, aro hingkhe chwng 3 lakh sanjago, aboni chwng khai maya hingkhe kwchai tongkha, ani bihik Priya bagwi bo 2023 o horni fire nangmani, hingkhe aphuru chini ayangni MLA sir chwngbo jotono ribaikha. De chuktwi khlaiwi GB watwi tongphuru, hingkhe lukurokbo kisa misa chubakha aphuru, lukurokni phan baino tei chini sir songni phan baino aphuru ang hamri narwk mankha, tei ani bo somporok paibaikha, tobo ang hamri narwk mankha, hingkhe tabuk last final ni bagwi treatment ni bagwi ang tabuk khaimaya wngwi tongkha, ang Kolkata Bembela o phaijak. Hingkhe aro khaimaya, CK hospital o naijakha, 3 lakh sanjago. Hingkhe chwng aro naimaya wng tongkha, khaimaya wngwi, rangni problem wngwi. Hingkhe chwng tabuk masa ya manwi khe ma tongsio. Oro Tripura Bhuban Hotel o dino 1000. Hingkhe khe chwng hor rogo simi mai chao. Bisi burumno chibrwi mwtaini hamari bai kaham kwrwngkhe twiduljagwi tongma bagwi tini kharchi eba chibrwi mwtaini o kwthar salo chwng kha kuphur bai khulumlaijao tei surijao. TTAADC haphangni bwkhaktwi joto khajani lukurokno kharchi eba chibrwi mwtaini hamjakma tei kha kaham yapharo. Chini mwtaini hamari chwng manmangno tongthung. Chwng kosto khe rangno chwng khatiui je chai karwi khai twlangmano buini thum tham khe lukuni thum tham khlaiwi chwng hwnwi chwng togwi chaya ma chaya ma tongkha. Abono ang luku kha gwnangrokno ang koiya muchungo. Jotono je mantwi 10-20 taka chubadi. Hingkhe ang jotono koiya muchungo. हम लोग का बुबागरा के लिए ang jotono khulumbo. Bubagra, आपको मैं नमस्ते करता हूँ, मैं आपको ang nono khulumbo. Nini asibad mana bagwi ang nini help nang tongo tabuk. Bubagra, आपको हेल्प चाहिए। मैं अभी मैं जीबी त्रिपुरा से मैं आया। मेरा नाम अजय है, मैं त्रिपुरा से आया। त्रिपुरा अगरतला से मैं एफआईआर मेरे को मुझे भेज दिया था यहाँ पे कोलकाता में BM Birla हॉस्पिटल में। इसलिए मैं वहाँ पे मैं आया था, BM Birla Kolkata हॉस्पिटल में आया, लेकिन वहाँ पे कर नहीं पा रहा है, क्योंकि वहाँ पे प्लास्टिक सर्जरी के हॉस्पिटल नहीं है, वह ओनली वहाँ का हार्ट अटैक का हॉस्पिटल का वहाँ पे, तो फिर भी वहाँ पे कर नहीं पा रहा है। इसलिए मैं दूसरा जगह में गया, सीके हॉस्पिटल में गया था, वहाँ पे देखा था पेशेंट को, मेरे बीवी को देखा था। उसके बाद डॉक्टर साहब ने कहा था वहाँ पे 3 लाख लगेगा, अगर 3 लाख डिपॉजिट कर पाएंगे तो ट्रीटमेंट शुरू कर देगा, क्योंकि बोला उन लोगों ने ऐसा कहा था। फिर मैं, मेरे पास पैसा नहीं है, इसलिए मैं कर नहीं पा रहा है, मैं रुका है। इसलिए मैं अभी यहाँ पे रहना का भी मुश्किल हो रहा है। मैं सुबह दोपहर से खाना नहीं खाया, ओनली मैं रात को खाना एक टाइम खा के मैं रहता हूँ, सोता हूँ मैं। इसलिए मैं आपका हेल्प चाहिए, मैं आपका मदद चाहिए, बुबागरा, मैं आपका हेल्प चाहिए। आपके हेल्प से मैं कर पाएगा बोल के मैं मेरे दिल में सोच रहा हूँ, लेकिन मेरा बीवी के लिए आप थोड़ा हेल्प करो, बुबागरा। Hingke ang bubagra bai bo ang kok salaikha. Hingke bubagra tini chini aguli thang sogwi nai tongo. Hingke ang bubagra bai already chini bubagra sir bai ang kok salaijak. Hingke bo already nai nai hinwi sao. Abo ang luku ang kha gwnang maya gwnang rokno ang jotono ang je mantwi khe chubana bagwi ang jotono khulumung yapharo, ang khulumung sano nongni ani bihik piriya bagwi treatment khai manthun nongni phan bai, nongni help bai. Tei bubagra आपका मैं आपका हेल्प चाहिए, मेरा बीवी के लिए मैं आपका मदद चाहिए, मैं आपको माफी मांग रहा हूँ, मैं आपको पाँव करके मैं आपको मैं मेरा बीवी के लिए मैं हेल्प मांग रहा हूँ। Takhuk tei bukhuk no ang jotono ani khani koimung yapharwi ang khulumbaikha, je mantwi chubadi ani bihik piriya bagwi bubagra khulumkha.